Wel, llyfr y datguddiad, pennod 1, adnod 5 a 6, i'r hwn sydd yn ein caru ni, ac yn ryddhawodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i ddiw ei dad, iddo ef, y bod gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni nawr ymuno yn y mawl yna, gyda'r emyn cyntaf, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig euog y dyn. Wel, ein darlleniad ni heno yw diwedd Eseia 52 i mewn i bennod 53. Y geiriau rhyfeddol arbennig yna am y gwas dioddefus. Felly, pennod 52, adnod 13, ymlaen at ddiwedd bennod 53. Y nawr bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd, roedd llawer yn symu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar i ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi i ffwrdd rhag ei weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond, byddant yn gweld peth na seglirwyd iddynt ac yn deall yr hyn na chlawsant amdano.
Pwy a gredai'r hyn a glawsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blagurin ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Yr oeddem fel pe'n cuddio'n hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydyn ni i gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafod yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf na'i farnu, pwy oedd yn malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd ym mhobol, rhoddwyd iddo fedd gyda'r y drygionis, a beddrod gyda'r troseddwyr neu gyda'r cyfoethog, na wnaethau niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei gryllio, a gwneud iddo ddioddef. Pan rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei lawer. Wedi helfilon ei fywyd, fe wel oleuni, a chael ei fodloni yn ei wybodau. Bydd fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer, ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny rhodda fydd o ran gyda'r mawrion, ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyrn, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gweddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd o gael dod nawr ger dy fron, yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch o arglwydd bod y ffordd ar agor i ni, bod y llen wedi ei rhwygo fel petai gan yr arglwydd Iesu yn ei farwolaeth, ac felly ni'n cael dod i bresenoldeb sanctaidd Duw. I ni'n cael dod at orsedd Duw, at orsedd y nef, sydd yn orsedd i ni o ras a thrigaredd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n dod eto heno i daddoli di yn gyntaf, i blygu ger dy fron di a chydnabod mai ti sydd Dduw. Ein creawdwr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr. Ti y gwir Dduw, Iawe, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, yn un Duw bendigedig. Ac o arglwydd i ni yn diolch am y cyfle, ac i ni eisiau gwneud yn fawr o'r cyfle nawr sydd gyda ni yn yr oedfa newydd hon, o daddoli di o arglwydd, i roi mawl a diolch i ti. Wyt ti'n deilwng o bob mawl ac am rhydedd o arglwydd, am dy fod ti yn Dduw, am dy fod ti yn fawr, am dy fod ti'n ogoneddus. Ni'n diolch heno bod ni'n mynd i feddwl yn arbennig am groes Iesu Grist. Ac fanna ni'n gweld o arglwydd
dy holl briodoleddau di yn glir iawn yn y groes. I ni'n gweld Duw, i ni'n gweld meddwl Duw, i ni'n gweld calon Duw, i ni'n gweld gras Duw, i ni'n gweld y gyd. Ac i ni'n diolch am hyn arglwydd. Ac i ni'n gweddio cawn ni'n bendithio heno, a cawn ni'n porthi a'n bwydo wrth i ni feddwl a clywed eto am groes ein harglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n gweddio hefyd, fel gyda yr Apostol Paul, y bydd myfyrio ar y groes yn help pellach i ni i farw i'r hunan ac i farw i'r byd. Ac i ni'n diolch mai trwy y groes mae hynny'n digwydd i ni. I ni'n diolch arglwydd dy fod ti wedi meddwl ymlaen ac wedi cynllunio, fel ni wedi canu yn barod, wedi meddwl amdano ni cyn ein bod hyd yn oed. Mae hynny'n rhyfeddol i ni ddim yn gallu deall yn iawn, a ni'n rhyfeddu ato fe unwaith eto heno. Bod ti wedi darparu, wedi addo, wedi cyflawni arglwydd popeth ar ein rhan ni. Ac i ni'n diolch mai dyma yw ein gobaith mawr ni yn yr Efengyl, mae gwaith Duw yw e. Ac mae y gallu Duw yw e. Yr iachawdwriaeth i bob un sydd yn credu. Ac o arglwydd felly ni eisiau diolch i ti, ni eisiau dy ganmol di unwaith eto heno. Ac ni eisiau rhoi'n hunain o'r newydd a'r dy wasanaeth di o arglwydd yn ein bywydau ni. Ac i ni yn diolch hefyd unwaith eto am dy ras cyffredinol, am dy drigareddau aml yn ein bywyd ni. Ac i ni'n cofio heno eto am rai lle mae ddaeargryn, neu lle mae rhyfel, neu lle mae erledigaeth o arglwydd. Brodyr a chwiorydd i ni yn eu canol nhw, ac i ni'n gofyn i ti'n erthyn nhw a'i bendithio nhw, a'i gwneud nhw'n halen ac yn oleuni. Ac o arglwydd mae gymaint gyda ni i ddiolch amdano heno, bod ni'n rhydd i ddod i'r oedfa. Bod dim rhwystrau o arglwydd, bod ni'n rhydd i ddod ac i ganu i ti, canu mawl i ti fan hyn, ac i ddarllen a cyhoeddi dy air di, ac i glywed ac i ymateb. I ni'n diolch arglwydd. Helpa ni i beidio a chymryd y pethau yma yn ganiataol. Arglwydd maddau ni. Oherwydd bod y rhyddid yma, y patrwm yma gyda ni yn ein bywyd ers blynyddoedd, i ni'n cyfaddau arglwydd, i ni'n cymryd yn ganiataol. Helpa ni byd o wneud hynny. Helpa ni gofio fel byddai'r rhai yn dwlu dod at ei gilydd, heno arglwydd yn y byd yma, i gael cwmni y sant, i gael clywed y gair, ac i gael cofio angau'r groes. Mor fawr yw ein braint ni arglwydd. Ac i ni'n gweddio y bydd yn bendith i ni heno, wrth i ni addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Neu di'n helpu ni arglwydd, i ni cyfaddau, mae'n meddyliau ni'n gallu crwydro, mae'n calonnau ni'n gallu crwydro o arglwydd. Ac i ni yn gofyn i ti'n helpu ni heno nawr, i'n tynnu ni ata ti, trwy y gair o arglwydd, i dynnu'n meddwl, i dynnu'n serch ata ti o arglwydd, at yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n eisiau colli golwg ohono fe, i ni'n eisiau colli golwg o'i groes effaith yn ein bywydau ni. I ni'n sylweddoli fel mae pethau mynd yn dywyll, mae pethau mynd yn faich, mae pethau mynd yn anodd, mae pethau mynd yn oer iawn, unwaith i ni'n colli golwg arna ti. Unwaith i ni'n colli golwg ar y groes. Arglwydd diolch bod ni'n cael edrych arno fe heno, ac i ni'n gweddio y bydd yn fwyd i ni yn ein heneidiau ac yn effeithio ein bywydau ni. Ac o arglwydd i ni wrth ddiolch am yr Efengyl, wrth diolch am ein harglwydd Iesu. Diolch o arglwydd am y brenin oedd wedi diosg ei goron nefol i ddod i'r byd yma, i wisgo coron draen ac i goroni ei blant a gogoniant. Diolch. I ni'n diolch amdano fe. Ac o arglwydd, diled ei deyrnas nawr, diled y deyrnas di arglwydd, yn ein plith ni ac yn ein byd ni, yw ein gweddi ni.
Ni'n gweddio dros Gymru, lle wyt ti wedi gosod ni arglwydd. Ni'n gweddio dros Ewrop, sydd mor dywyll, enwedig gorllewin Ewrop o arglwydd. Ac mannau gwahanol yn y byd, a'r byd i gyd, deled y deyrnas o arglwydd i ni'n gweddio. Diolch bod hi'n deyrnas goleuni a chyfiawnder. Diolch bod ti'n dod â bywyd i'r rhai sydd yn farw yn eu canweddau a'i pechodau, fel glwson ni y bore yma. O, arglwydd deled y deyrnas. Ni'n gweddio dros ein gwlad ni nawr dros yr haf, a'r gweithgareddau bydd yn digwydd o arglwydd. Ni'n diolch bydd yna gynhadaeth ar y traethau, bydd yna wersylloedd o arglwydd yn Cymru lle, a chynadleddau wrth gwrs. Ni'n gweddio dyfendith ar hyn. Ac ni'n gweddio y byddan nhw'n fodd i hybu ac ymestyn y deyrnas di o arglwydd. Ac ni'n gweddio dros eglwysi ein gwlad ni, ni'n gweddio dros eglwysi ein hardal ni o arglwydd, rhai sydd yn cyhoeddi gair Duw fel gair Duw. A'n gofyn i ti nerthyn o arglwydd, a'i cynnal nhw, a'i bendithio nhw yn y dyddiau hyn nawr, fel ni'n gofyn i ti'n bendithio ni o arglwydd. Ni'n cofio am y rhai o'n plith sy'n mewn gwendid a llesgedd, gofyn i ti i hadfer nhw, gofyn i ti bendithio nhw arglwydd, gofyn i ti i amlygu dy hun iddyn nhw. Diolch bod ti gyda ni trwy'r treialon i gyd o arglwydd. A helpa nhw i weld hynny, i bwyso ac ymddiried. Helpa nhw ddod o unrhyw ofon i ffydd yno ti o arglwydd, ac i bob tangnefedd yno ti wedyn. Gwnelau'r dewyllus arglwydd yn ein bywydau ni, helpa ni fyw i gyflesio, yn ôl beth sydd yn y gair, ac yn ôl ein amynedd ni wrth erbyn dy ragluniaeth yn ein bywyd hefyd. Dewyllus di mewn ragluniaeth, helpa ni dderbyn hynny arglwydd. A diolch bod bob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw, ac sydd wedi ei galw yn ôl ei arfaeth hyn. Diolch na dim ein gwahanu ni oddi wrth y gariad yn Christ Iesu. Arglwydd i ni yn gofyn i ti faddau ni yn cyfodau heddi trwy waed Iesu Grist. O, i ni'n diolch am waed y groes sydd yn ein glanhau ni o bob pethau. Bod ein pechodau fel sgarlad o arglwydd, bod nhw wedi mynd cyn flynedd ar eira, trwy aberth Iesu Grist, trwy ni bwyso arno fe. Diolch arglwydd bod ni nawr yn lan yn dy olwg di. Bod ni'n lan o arglwydd fel yr eira yn hyfiawnder Iesu Grist. Arglwydd helpa ni yn ein brwydr ar y ddaear nawr, yn erbyn dryddioni a phechod diafol, cnawd o byd, nertha ni arglwydd. Helpa ni gasau pechod fel wyt ti'n casau pechod. Helpa ni beidio cyfaddawdi gyda fe, fel doeddet ti ddim yn mynd i gyfaddawdi gyda fe. Helpa ni arglwydd i wrthwynebu fe fel yr wyt ti yn ei wneud. Helpa ni roi ei farwolaeth arglwydd. Paid ag arwain ni brofedigaeth a gwared ni rhag y drwg a rhag yr un drwg o arglwydd. Ni'n gofyn i ti yn derbyn ni nawr, derbyn ein diolch arglwydd. Derbyn ein clod a'n gogoniant. A plis arglwydd bendithia ni. Plis bendithia ni heno. Plis roi ni olwg ffres o groes Iesu Grist. Bydd yn effeithio yn bywydau ni yn ystod yr wythnos sydd i ddod. Mwy neu enw. Amen. Gawn ni droi at yr emyn nesaf heno, caid modd i faddau byau a lle i guddio pen yn llwyfau dyfnion Iesu fy'n gweidi ar y pren.
Wel, ein testyn ni hyn o Galatiaid pennod 6 adnod 14. O'm rhan fy hun cadwer fi rhag ymffrostio mewn dim, ond yng nghoes ein harglwydd Iesu Grist. Y groes y mae'r byd drwyddi wedi ei groesoelio i mi, a minnau i'r byd. I ni'n troi at y darn yma heno wrth fyfyrio a meddwl am y groes a paratoi ar gyfer cymundeb. Mae rhai pobl, credu bod sleid i ddod lan fan hyn nawr, mae rhai pobl yn hoffi gwisgo badges, y bath o dynnau, yn dos e, dangos i bwy maen nhw'n perthyn falle, neu dangos fan hyn falle bod nhw wedi cyflawni rhywbeth, maen nhw wedi nofio, maen nhw wedi redeg, maen nhw wedi wneud rhywbeth, a maen nhw yn gwisgo y bathodyn. Rhywbeth maen nhw'n falch ohono fe. Nesa, mae gyda chi y medalau. Mae'n syndod bod nhw'n gallu eistedd lan o gwbl gyda'r holl fedalau yna arnyn nhw. Eraill wedyn, cefnogwyr nawr, cwpan y byd, a ffwtbol yw'r rhain, dangos i ba dîm maen nhw'n perthyn, pwy maen nhw'n cefnogi, gyda pwy maen nhw'n uniaethu, wrth gwrs. A maen nhw'n falch o ddangos hynny trwy wisgo y crysau. Falle weithiau rhywbeth mae rhywun wedi ei gyflawni, rhyw achos maen nhw'n ei gefnogi falle gyda bathodyn, rhywbeth fel yna, rhywbeth maen nhw'n cefnogi. Ac wrth gwrs mae llawer o bobl, pob un ohono ni raddau, mae rhywbeth i ni am ei ganmol falle, llawenhau ynddo fe, ac i ni'n gweld hynny mewn gwahanol ffyrdd. Wel, i'r apostol Paul, croes ein harglwydd Iesu Grist oedd e. Dyna beth mae'n gweud nawr yn yr adnod yma. Ac mae'n siarad fel hyn, dwi ddim eisiau ymffrostio mewn unrhyw beth arall, ond yn y groes. Yng nghoes ein harglwydd Iesu Grist. Felly nesaf, mae rhywun wedi gweud, dyma hwb, y hyb, y olwyn yr Efengyl. Dyma fe, yr hwb. Neu meddyliwch am pyramid neu fynydd, dyma'r copa, dyma'r apex, dyma fe. Mae yna lot o athrawiaethau gallai'r apostol Paul fod yn ymffrostio yn fan hyn. Ond mae'n crynhoi popeth yn hyn. Croes ein harglwydd Iesu Grist. Pan mae'n siarad neu ysgrifennu at y Corinthiaid, mae'n crynhoi beth oedd ei neges e. Ni fernais i mi wybod dim yn ei plith, ond Iesu Grist, a hwnnw wedi ei groes hoelio. Dyna'i neges e. Dyna calon a chanol ei neges e, o croes yr arglwydd
Iesu Grist. Felly, tri peth heno nawr, dim ymffrost arall, dim ond Iesu a'i groes, a dwy groes arall. Dwy groes arall, dyna'r trydydd pwynt. Peth cyntaf nawr te, dim ymffrost arall. Mae'n gweud fan hyn, cadwer fi, nad o Duw, bo fi'n ymffrostio mewn unrhyw beth arall. Nawr, i ni yn gallu casglu o lythyron yr Apostol Paul, o beth i ni'n gwybod am yr Apostol Paul, mae yna lawer o bethau a galle fe bod wedi ymffrostio ynddyn nhw. Amdano fe ei hunan, lot fawr a galle fe ymffrostio. Chi'n cofio yn Philippiaid, pennod 3, mae'n rhestru pethau a galle fe ymffrostio ynddyn nhw. A'i dras bod e'n Israeliad, bod e wedi ei enweidi ar yr 8fed diwrnod, bod e'n perthyn i'r Hebreaid, bod e'n Hebrewr, bod e'n perthyn i lwyth Benjamin, bod e'n Pharisead o ran Seel nawr, yn y ffydd Iddewig, bod e'n erlyd pawb arall yn ei Seel, a o ran cadw rheolau'r gyfraith yn allanol beth bynnag, oedd e'n gyfiawn, oedd e'n tico'r bocsys i gyd. Dyma pethau yn naturiol yn y cnawd a galle fe fod yn ymffrostio ynddyn nhw, fel oedd llawer o Iddewon eraill yn ymffrostio ynddyn nhw. Os mynwch chi oedd gyda fe'r medals i gyd i ddangos fel Israeliad. Ac yn y llythyr yma, wrth gwrs, mae yna rai sydd yn poeni y Galatiaid ynglyn â hyn, ynglyn â'r enweidiad, a maen nhw yn defnyddio y Cristnogion, a maen nhw'n pwyso arnyn nhw i gymryd i enweidi, iddyn nhw gael edrych bod nhw'n dda, a dylanwad da, ac i osgoi erledigaeth gan yr Iddewon. Ond maen nhw'n defnyddio'r pethau yma, ac yn defnyddio Cristnogion Galatia i'r pethau hynny. Galle fe di ymffrostio yn ei ddioddefiadau, fel Cristion. Mae yn ei rhestru nhw, ac mae'n gorfod i rhestru nhw, mae'n gorfod amddiffyn ei apostolaeth yn ei ail lythyr at y Corinthiaid, chi'n cofio? Y 39 llach, y whip ar ei gefen, wedi cael hwnna 5 o weithiau. Llongddrylliad y dwywaith, peryglon o bob math, newyn, diffyg cwsg, y pethau mae wedi dioddau fel apostol. Ond na, nid yna destun ei ymffrost. Galle fe di ymffrostio yn ei weledigaethau. Gafodd ei weledigaethau nefol ei godi i'r drydydd nef. Clywed pethau nag oedd ddim hawl i'w mynegu. Ond na, dyw e ddim yn ymffrostio yn y pethau hynny. Nid yna yw ei ymffrost, ond croes ein harglwydd Iesu Grist. Dyna ei ymffrost, a dyna'r un peth mae eisiau ymffrostio ynddo fe. Oedd eraill, wrth gwrs, yn y Testament Newydd yn ymffrostio bod nhw'n perthyn i grŵp arbennig yn yr eglwys. Yn Corinth, oedd rai o blaid Paul. Ni'n perthyn i blaid Paul. Ni'n perthyn i blaid Pedr, Cephas. Ni'n perthyn i Apollos. I ni'n fwy sanctaidd na'r cwbl, i ni'n perthyn i Grist. Ond o'n nhw wedi ffurfio 4 grŵp yn yr eglwys. O leia 4 grŵp. O'n nhw'n ymgleidio, ffurfio clics, grwpiau yn erbyn ei gilydd. A beth oedd i ymffrost nhw wedyn i bwy grŵp o'ch chi'n perthyn. Nid croes Iesu Grist, chi'n gweld beth sy'n gallu digwydd. Nid y groes, ond y grŵp. Ac mae'n gallu digwydd o hyd, ond dyw bod ni'n perthyn i enwad, neu bod ni'n perthyn i ddim enwad o gwbl. Bod ni'n galfinaidd neu'n arminaidd, neu beth bynnag. Mae gymaint o bethau. Fi'n darllen y fersiwn yma o'r Beibl. Nid y fersiwn yna o'r Beibl. Pob math o bethau. A cyn i ni wybod, dyna yw ein hymffrost ni. Ac nid croes Iesu Grist. Nid croes ein harglwydd Iesu Grist. A mae'r Apostol Paul fan hyn yn dod â ni i ryw ffocws arbennig.
A mae eisiau ni ddod nôl o bryd i'w gilydd, wel yn gyson at hyn. Dyma'n ffocws ni, dyma galon yr efengyl, yr iawn a dalwyd ar y groes, a aberth yr arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag yw'r pethau eraill gallen ni fod yn ymffrostio ynddyn nhw. Pobl eraill, wrth gwrs, falle yn ein byd nawr, o y corff, yn ein cymdeithas ni heddi, cryfder corff, bod chi'n heini, mae hwnna'n rhywbeth i ymffrostio ynddo fe. I eraill, gallu meddyliol falle. Mae hwnna'n beth i ymffrostio ynddo fe. Neu ein doniau ni mewn meysydd gwahanol. Ac hwnna yw'r peth pwysig. Ond meddyliwch amdani nhw i gyd. Pethau mae pobl yn gallu ymffrostio ynddyn nhw. Does dim un sy'n gallu'n trosglwyddo ni o dywyllwch i oleuni. Ac o feddiant Satan at Dduw. Dim un. Ac os nad yw'n gallu wneud hynny, dyw e ddim yn dod yn agos at groes ein harglwydd Iesu Grist. Achos dyma sy'n dod â Duw a dyn at ei gilydd. Dyma beth sydd yn uno ac yn croesi'r bwlch a'r gagendor enfawr na mae pechod wedi greu rhwng dyn a Duw. Gallwch chi feddwl am holl rester o bethau gallen ni'n ffrost. Dyn nhw ddim gwerth o gwbl. A mae'r Apostol Paul wedi dod i weid hynny wrth gwrs. Popeth arall o gymharu a cyfiawnder Iesu Grist trwy'r groes, sbwriel. O'i gymharu, rybys, dom, a gweud y gwir yn yr hen gyfieithiad, mae'n gryfach yn diwedd. Rybys. Ac felly, ein ni'n dod at beth oedd ymffrost yr Apostol Paul, y groes. Nawr, wrth gwrs, wi dim ond yn enwi rhai pethau heno, achos amser lle ni fod yma ym hir iawn. Rhai pwyntiau am y groes, nawr te heno. A peth cyntaf, beth byddai Paul yn ymffrostio ynddo? Ffaith hanesyddol. Fyna ni'n dechrau, fi'n credu. Ffaith hanesyddol. Iesu o Nazareth, a groes hoeliwyd gan yr Rufeiniaid, trwy gynllwyn arweinwyr Iddewig. Na'r ffaith hanesyddol, ni'n gweld, digwyddiad nid theori, nid myth, nid ddarcaniaeth, nid yw philosophy yw e. Cyn hynny mae'n ffaith ar lwyfan hanes. Ei fradychu, gan un o'i ddilynwyr ei hunan, y cynllwyn, y croeshoelio wedyn gan ei elynion. Ac chi'n sylwi, mae'r Apostol Paul fan hyn yn rhoi teitl. Oedd teitl yn dod oedd hwnna'n dod lan dy fi na fe, oedd teitl uwch ben croes yr arglwydd Iesu. Dyma fe, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Oedd rai o'r Phariseaid a'r archwilwyr yn anhapus iawn â hwnna, wrth gwrs. Ond dyma'r teitl mae'r Apostol Paul yn ei roi nawr, os ddawn ni at y sleid nesaf, ein harglwydd Iesu Grist. Croes ein harglwydd Iesu Grist. Ac chi'n gweld beth mae'n neud, mae'n rhoi y teitl llawn. Mae'n rhoi y teitl llawn iddo fe. Mae'n sôn am Iesu, y gwaredwr, yr un sydd wedi dod i'n hachub ni. Sut mae wedi'n hachub ni? Wel, y canolbwynt yw y groes. Dyna sut mae wedi'n hachub ni, wrth roi ei hunan, ac wrth farw drosom ni ac yn ein lle ni. Wedyn, y Crist, wrth gwrs, yw yr eneiniog, y Meseia, yr archoffeiriad, sydd wedi eiriol drosom ni, ac sydd yn eiriol drosom ni. Hynny yw, mae wedi sefyll ar ein rhan ni, mae wedi rhoi ei hunan ar ein rhan ni ar y groes. Nid cyflwyno aberth arall, fel anifail, ond fe oedd yr anifail, fe oedd yr offeiriad hefyd cyflwyno ei hunan ar y groes, fel y groes oedd yr allod fel petai. Ac wedyn ni yr arglwydd wrth gwrs, y brenin, sydd wedi marw mwyn sefydlu teyrnas i ni gael dod mewn iddi hi. Teyrnas dragwyddol Dduw, teyrnas ogoneddus yr arglwydd Iesu Grist, teyrnas nefoedd. Ac wedyn ar y dechrau,
ein harglwydd Iesu Grist. Achos mae e'n waredwr i ni, yn gyfer ni. Mae e'n arch o ffeiriad ar gyfer ei bobl. Mae e'n frenin ar gyfer ei ddeiliad. Mae'r gair bach cyntaf yna mor bwysig. Mae'n eiddo i ni. I ni'n eiddo iddo fe. Ein harglwydd Iesu Grist yn marw yn ein lle ni ar y groes. Felly, mae'n ffaith hanesyddol. Y Rhufeiniaid, y cynllwyn, y Iddewon, ond, wrth gwrs, mae llawer mwy o hynny. Llawer mwy. Medde'r Testament Newydd wrtho ni. Ac ar ddydd y Pentecost, mae Pedr yn cyhoeddi hyn. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw. Ac fe groesoliaswch hwi ef. Felly, mae yna ddau beth yn digwydd yr un pryd. Do, ond nhw wedi groesolio fe yr Iddewon, oedden, trwy law esboniau. Ond yr un pryd oedd yn cyflawni pwrpas Duw. Yr un pryd, maen nhw'n gweithio gyda'i gilydd. Rhagwybodaeth a bwriad penodedig Duw. Allen nhw ddim fod wedi ei groesolio fe heb hynny. Cyn popeth, mae bwriad Duw. Grasol fwriad Duw at ddyn. Ethol meichiau, surety, guarantor, ethol meichiau, cyn bod dyled. Trefnu meddyg, cyn bod plwy. Dyna beth i ni'n darllen am groes ein harglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n clywed eto yn y bedwaredd bennod, lle mae y Cristnogion nawr, maen nhw'n cael eu herlyd, a maen nhw'n gweddio ar yr arglwydd am nerth i gario ymlaen yn wyneb yr erledigaeth maen nhw'n cael. Ond dyma beth maen nhw'n gweud, ymgasglodd yn wir yn y ddinas hon, yn erbyn dy was sanctaidd Iesu, yr hwn a'n einiaist, Herod, Pontius Pilate, yn hyd â'r cenhedloedd a phobloedd Israel, i beth? I wneud yr holl bethau y rhagluniodd dy law a gyngor di iddynt ddod. Dyna beth maen nhw wedi llwyddo i wneud, cyflawni cynllun Duw, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Yn sylfaenol yn y byd, mae yna ddau fath o grefydd. Cyrhaeddiad dyn, beth sy'n rhaid i ddyn ei gyflawni i gyrraedd tuag at y Dduw, ac wedyn ni cyflawniad Duw. A dyna sy'n gosod y ffydd Gristnogol ar wahân i bob un arall. Duw sydd ar waith o'r dechrau tan y diwedd. Mae'n dibynnu ar allu, ar feddwl, ar ddoethineb, ar galon, ar gariad, ar ras Duw. Na'r efengyl sydd gyda ni. Ac mae hynny i weld yn blaen yn y groes. Mae'r cwbl yma i weld yng nghoes ein harglwydd Iesu Grist. Gogoniant y groes yw mae trefen pwrpas cyflawniad Duw yw e. Beth mae Duw yn ei wneud dros y ddynion. Ac mae'n arddangos, mae fel exhibition o goniant Duw, o gymeriad Duw. Na i nodi rhai pethau, ond yn gloi iawn ynglyn â hyn yn y groes. I ni'n gweld bod Duw yn dragwyddo a bod e'n ddigyfnewid. Mae'r holl wirioneddau am Dduw, beth chi'n galw'n diwinyddiaeth theology, mae'r groes fel system o ddiwinyddiaeth i gyd gyda'i gilydd fanna. Mae e'n rhagwyddo, i ni wedi clywed nawr am rhagwybodaeth Duw. Mae wedi trefnu ers tragwyddoldeb ar gyfer hyn. Mae wedi rhagweld, mae wedi rhagdrefnu, y creu, y cwymp a'r adferiad. Mae Duw wedi trefnu y cwbl i ddangos ei ogoniant ac ogoniant ei ras ac i roi bywyd i ni. Mae'n Jehova Jireh, y Duw sydd yn gweld, gallwch chi gyfieithu hwnna, chi'n cofio Abraham
yn enwi Maria fyna yr allo, y Duw sydd yn darparu, the God who provides, wel provide, gweld ymlaen, y Duw sydd yn gweld ac yn darparu. Mae gyda fe gynllun felly ar gyfer byd sydd yn llygredig, sydd yn syrthiedig, sydd yn driennus, sydd yn ddiobaith, ond mae gyda Duw gynllun. Ac i ni'n gweld e'n dod i'w anterth ar groes Iesu Grist, ar fryn Calfaria neu Golgotha. Ac mae'n ddew tragwyddol, mae'n ddew holl alluog i gyflawni ei gynllun. Nid dim ond sôn, nid dim ond trefnu, nid dim ond addo, nid dim ond proffwydo, ond cyflawni. Achos mae'n holl alluog i gyflawni ei bwrpasau i gyd. Mae e hefyd yn ddigyfnewid. A chi'n gweld hyn yn y groes. Nid yn unig bod wedi dweud, nid yn unig bod wedi proffwydo cannoedd o flynyddoedd ymlaen llaw yr arglwydd a fynnau ei ddryllio fe. Ond nath e ddim troi nôl. Nath e ddim newid i feddwl. Mi nath ei ddryllio fe. Nath e ddryllio ei fab ei hun. Mi nath e. Achos mae e'n ddigyfnewid. Bod e'n golygu offrymu ei unig anedig ar y groes, ei fab annwyl. Bod e'n golygu peidio ei arbed e, ond ei ddryllio. Fan hyn, i ni'n gweld yn y groes, i ni'n gweld Duw. Mae'n ddatguddiad llawn o Dduw. Yn y creu, i ni'n gweld rhywbeth o Dduw. Yn y symmetri, yn y prydferthwch, wrth gwrs, rhyfeddodau'r creu, gallu Duw, doethineb Duw, ni'n gweld ôl i fasedd. Ond, sim cymhariaeth. Pan ni'n dod at Iesu Grist, Efengil Ioan, wrth gwrs, nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un ac ynta'n Dduw, yr hwn sydd ym mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys, nawr i ni'n dechrau gweld Duw yn yr arglwydd Iesu. Ac wedyn, Iesu Grist ar y groes, i ni'n cael y darlun llawnaf o Dduw, a datguddiad cliriaf o Dduw y gallwn ni ei gael. Ac wedyn, gras Duw, wrth gwrs. Gras Duw. Ei rodd nad i ni ddim yn ei haeddu. Mae'n syml iawn, gras. Mae'n air bendigedig, a mae'n wirionedd bendigedig. Mae e'n rhoi ei fab. Mae'r arglwydd Iesu yn ei roi ei hunan. I'r byd, i ddod i'r byd ac i fynd i'r groes. Ac mae'n rhoi gweitha beth i ni. Dyna'i ras e, chi'n gweld? Gweitha, despite ein pechod, ein llygredd ni, ein gelyniaeth ni, mae e'n rhoi anreg. Mae'n rhoi ei fab, mae'n rhoi ei waed, mae'n rhoi ei fywyd. Gweitha beth i ni, y rhai mae wedi ei caru, y rhai mae wedi darparu ar eu cyfer nhw. I ni'n haeddu uffern heno. Bob un ohono ni sydd fan hyn, dyna'n haeddiant ni, oherwydd ein pechod, oherwydd ein gelyniaeth naturiol, ein diffyg diolch, ein diffyg cariad i Dduw, ein creawdwr bendigedig sydd wedi rhoi popeth i ni. I ni mor ddiffygion ger ei frona, ac i ni'n haeddu cael ein sgubo na ei llwchor. Am beth, wrth gwrs, a'n dinistrio. Dyna i ni'n ei haeddu. Ond mae'n rhoi y rhodd yma o'i fab. Mae'n rhoi ei hun yn aberth i ni, drosom ni. Pan byddai'n torri'r bara, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri eich mwyn chi, bechaduriaid, aflan, ffiaidd, ger bron Duw. Chi! Yn gwneud hyn ei mwyn ni. Dyna yw gras Duw. Dyna beth yw gras. Yr rhodd, yr rhoddion, gweitha beth ydyn. Ac gweitha beth i ni wir yn ei haeddu. I ni'n droseddwyr, i ni'n bechaduriaid sy'n rhy fethedig i garu Duw yn iawn. Sy'n rhy fethedig i'n hachub yn hunain. A mae di roi ei fab.
wedi rhoi ei einioes. I ni'n gweld cyfiawnder Duw. I ni'n gweld ei sancteiddrwydd e. I ni'n gweld ei byrdeb e. I ni'n gweld rhywfaint yn y ddeddf, yn y gyfraith, yn yr Hen Testament, wrth gwrs. Y seremonia i lanhau yr aberthau sy'n cael ei lladd dros bechod. I ni'n gweld rhywbeth o hynny, ond gadewch ni edrych ar y groes. Beth i ni'n gweld? I ni'n gweld fel mae Duw yn casau pechod. Os ych chi eisiau gwybod sut un yw Duw, dyma ran ohono fe. Mae'n casau pechod. Pam oedd rhaid iddo fe ddryllio ei fab ei hun? Siwr allai fe beidio arbed i fab ei hun? Achos oedd ei fab wedi cael ei wneud yn un a phechod. Oedd wedi cael ei wneud yn bechod drosom ni. Felly pan ych chi'n gweld beth sy'n digwydd i'r mab, dyna agwedd Duw at bechod. Mae e'n ei gasau e. Mae e'n ei ffieiddio fe. Mae'n ei wrthwynebu fe'n llwyr. Ac mae'n dod â'i ddigofaint llawn. A mae hwn yn bwysig. Achos mae yna ddadleuon mawr ynglyn ag ystyr aberth Iesu Grist. Ac un o'r pethau mae pobl yn gwrthwynebu, nhw'n dal i wrthwynebu fe heddi, yw bod Duw wedi rhoi ei ddigofaint ar ei fab. Wedi cosbi ei fab ei hun. Mae'n bwysig iawn. Dyma agwedd Duw at bechod. Does dim goddef pechod gyda Duw. Unrhyw wrthryfel, unrhyw fethiant i'w garu a'i ogoneddu fe. By'n syrthio mor fyr. Mae e'n ffieiddio hynny. Mae e'n casau hynny. Ac os ych chi eisiau gwybod pam, a siwr dwi'n gwybod na, edrychwch ar y groes. Edrychwch beth ddigwyddodd i'w fab ei hun. Dyna agwedd Duw at bechod. A dyna sy'n ein helpu ni wrth edrych ar y groes, a myfyrio ar y groes. Ai dyna'n agwedd i at bechod? Ai dyna'n agwedd i at ymhechod i'n hunan? Ydw i eisiau ddryllio fe? Ydw i eisiau pidio a'i arbed e? Neu dwi'n soft gyda rai pethau? O na, na i gadw na. Na i ddyla nôl ar hwnna. Nid yn agwedd Duw. O na, dim cyfaddawd, dim arbed, dim tynnu nôl. Dyna'i agwedd e. Mae'n casau anghyfiawnder, mae'n casau pechod. Ac i ni'n gweld e yn glir ar groes Iesu Grist. I ni'n gweld o'i ddiwineb Duw. Sut all Duw sydd yn gyfiawn faddau i bechaduriaid anghyfiawn. Heb fradychu ei hunan. Siwr allan wneud hynny. Ac wrth gwrs, mae doethineb tragwyddol Duw yn datrys y broblem. Mae e'n rhoi dirprwy cyfiawn yn ein lle. Dyna fe, doethineb Duw yw hwnna. Yn benderfynol o ffindio ffordd i gau y bwlch nhw. Rhwng y Duw sanctaidd, glân a chyfiawn, a phechaduriaid aflan. Wel, gawn ni ddirprwy. Duw ei hunan, wrth gwrs, Duw y mab, i fod yn substitute. Dirprwy sydd yn berffaith gyfiawn. A gael ei gosbi a wynebu'r digofaint i gyd yn lle ei bobl. I ni'n gweld cariad Duw ar y groes. I ni'n gweld fel oedd tu ôl i hwn i gyd. Mae hwnna'n bwysig iawn. I ni'n gweld ar y groes fel oedd Duw y Tad, Duw y Mab, Duw yr Ysbryd Glân. Gyda'i gilydd yn y drefen yma, yn paratoi ac yn y weithred yma. I ni'n darllen fel hyn, jyst chydig bach i ni feddwl amdano fan hyn. Cariad Duw yw hwn nawr, y diwdod. Yr oedd Duw y Tad wedi ei ddewis cyn seilio'r byd. Ac amlygwyd fy niwedd yr amserau mwyn chi sydd drwyddo yn credu yn ni. Mae Duw y Tad wedi dewis ei fab i fod yn geidwad, i fod yn brynwr i ni, i fod yn fugail da i ni. Ar ein cyfer ni, mae wedi dewis ei fab. Ar ein cyfer ni, a mae wedi'n dewis ni yn ei fab.
wrth gwrs, yr un pryd. Wedi'n dewis ni ar gyfer ein gilydd. Wedi trefnu hyn ar ein cyfer ni yn ei gariad yr rhyfeddol. A beth am y mab, wrth gwrs? Y mab yn fodlon dod. Mae yna linell mewn emyn Plygain yn dos y tad yn ethol maethiau, yn dewis yr un sy'n mynd i ddioddau ar ein rhannu. Y mab, wel y tad yn ethol meichiau, mae'n gweud, mwyn yr odl, y mab yn fodlon dioddau. Dyna sydd yn ail. Ac os ewn ni at y nesaf, dyna beth ni'n darllen fan hyn. Dyna pam mae ef wrth ddod i'r byd yn dweud, ni ddymunais aberth ac offrwm, ond parastoaist gorff i mi. So fe yw'r aberth, fe yw'r offrwm. Yna dywedais, dyma fi wedi dod. Dyma fi, a mae wedi ysgrifennu mewn rhôl llyfr amdanaf, i beth? I wneud dewyllus di o Dduw. Maen nhw yn y peth gyda'i gilydd. Mae'r tad wedi dewis y mab. Mae'r mab o'i fodd yn dod. Mae hwnna'n bwysig iawn i farw drosto ni ac i gyflawni ewellu. A beth am yr ysbryd glân? Wel, yr ysbryd sydd yn cynnal yr arglwydd Iesu yn ei ddioddefaint. Nawr te, Hebreaid 9. Yr hwn a'i hoffrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragweddol yn ddyn am i Dduw. Chi'n gweld y diwdod yn hyn, y tri pherson, yn ein hachubiaeth ni ac yn y groes. Chi'n gweld nhw. Y tad sydd wedi dewis, y tad sydd wedi anfon, tad sydd wedi rhoi, mab yn bodlon dod a dioddau'r ysbryd glân yn ei gynnal yn hyn. Nes bod wedi cyflawni ewyllus y Duw a'i roi ei hunan. Ac yn ola ar y pwynt yma, 2 Corinthiau 5, i ni'n gwybod y geiriau, ni wybu Crist beth o'i pechu, ond gwnaeth Duw ef. Duw, trefen Duw, cariad Duw yw hyn, roethineb Duw, yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw yn yddo ef. Fel bod ni'n cael ein hachub. Fel nad i ni'n derbyn beth i ni'n haeddu, fel bod ni ddim yn wynebu uffern a dynist y tragweddol. Pob un sydd yn credu ynddo Dyma'r newyddion da, cred yn rhoes yr arglwydd Iesu Grist. A mae yna gyfiawnhad y funud yma. Mae cyfiawnder Crist yn dod i ni fel ath yn pechod ni arno y fe. A jyst i orffen, 2 groes arall. Beth dwi'n sôn amdano? Wel, gweddill yr adnod wrth gwrs am y groes yma'r byd drwyddi wedi ei groesolio i mi a minnau i'r byd. A darlun Spurgeon yw hwn, nid fi, dwi ddim yn wreiddiol. So, dewn ni at y sleid o 2 croes, nag oedd e. A dyma'r darlun sydd gan Spurgeon ar yr adnod yma, a croes Iesu Grist yn y canol, ac ar y 2 groes arall, mae'r hunan a'r byd. A dyna beth mae'r Apostol Paul yn sôn amdano fe. Croes Iesu Grist, ac ar y 2 groes arall, yr hunan cael ei groesoelio ar y byd. Wrth weld Iesu Grist ar y groes, ac wrth feddwl a credu yn y groes, mae'r Apostol Paul, mae fel petai yn gweld y byd nawr ar groes hefyd. Fel corff marw, wrth gwrs, ar y groes. Celwydd twyll Satan, rhodres dyn, gogoniant dyn, ynddo fe, ei hunan, ei dras, ei grefydd, unrhyw beth mae pobl yn ymddiried, cyfiawnder allanol, nerth corff, nerth meddwl, arian, doniau. Beth yw'r rheini? O gymharu a mab Duw yn gweidi ar y groes i ni gael bywyd tragweddol. Beth yw'r pethau eraill yna mae dyn yn pwyso arnyn nhw ac yn ymffrostio? Dim byd. Dim byd. Beth yw'r rheina? Pan ni'n gweld mab Duw, y mab tragweddol, yn dod yn gnawd mwyn gweidi drosto ni. Ar groes Calfaria, mae popeth mor wag, a popeth mor siabu o'i gymharu a hael cyfiawnder yn marw ar y groes.
Beth yw teyrnasoedd y byd yma, o'i gymharu â'r un a wisgodd y goron braidd ein mwyn ni. Pwy sy'n eisiau gwneud unrhyw beth ar byd a wrthododd oen Duw? Beth yw gwerth, ffafr, neu canmoliaeth, neu cymeradwyaeth y fath y byd? Dim. A ble ni'n gweld hynny'n glir wrth edrych ar y croes. Dim werth dim byd. Simo ni fel Cristnogion, simo ni fel eglwys, angen cymeradwyaeth y byd, na ffafr y byd. Dim byd. Ni'n ffrostio yng nghroes Iesu Grist. Mae doethineb y byd yn absurd. Absurd. Meddyliwch am oes y Testament Newydd. Oes doethineb a philosophy'r Groegaidd. Beth nath yr oes na, Rhufeiniaid, beth wnaethon nhw? Croeshoelio arglwydd y gwybodaeth. Dyna wnaethon nhw. Methu adnabod perfeithlwydd. Methu adnabod prydferthwch pan nhw'n gweld e. Prydferthwch sancteiddrwydd yr arglwydd Iesu Grist. A dyna'r byd. Ydy ni eisiau rhywbeth i wneud ar byd yna? Ydy ni eisiau dilyn ffordd y byd? Sydd ar ffocws ar ddyn ac ar allu dyn ac ar heiddiad dyn. Lladd y Meseia oedd uchafbwynt diwylliant y Pharisëaid a'r Sadwceaid. Dyna lwyddon nhw i wneud yn y pen draw. A mae gymaint o feddyliau mawr ein hoes ni yn gwadu croes Iesu Grist heddiw ac yn gwadu yr iawn a dalwyd ar y groes. Maen nhw'n ei wadu fe. Maen nhw'n eisiau gwybod amdano fe. Beth yw yr hunan? Beth yw uchelgais dynol? Beth yw poblogrwydd a dylanwad? Beth yw deniadau y cnawd a'r byd sy'n para am eiliad a maen nhw wedi mynd? Beth yw apel y pethau yma pan ni'n wedi gweld Iesu Grist, pan ni'n gallu gweud ein harglwydd Iesu Grist a fi farw droson ni. Chi'n gweld yma sydd ni'n rhoi pechod i farwynau trwy edrych a syllu a myfyrio ar groes yr arglwydd Iesu. Yna linell fach o emyn, dwi ddim yn adnabyddus, gweld yr rhoddi a'r galfaria na i'r hunan dorri lawr. Ac beth yw ymdrech neu deyrnas neu ymerodraeth yr hunan? Beth yw hwnna? O gymharu ag ogoniant Iesu Grist. Mae rhaid ni roi popeth ar y groes wrth ymyl y groes. Beth all ein hechelgais ni fod, ond i garu ein prynwr mawr. Byw a marw ei fwyd, gyda'i help a'i ras, mwyn i enwi. Gawn ni droi nawr at yr emyn nesaf, wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dan ei loes. Bryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sydd ynddo i gyd.
Diolch o arglwydd am ein hatgoffa ni heno o ogoniant y groes a dy ogoniant di o Dduw yn y groes. Ac i ni wir yn diolch am hynny. Ac i ni'n gofyn i ti i'n helpu ni i gadw'n llyged yn gyson. I ni beidio symud modfedd yn y bywyd Cristnogol oddi wrth y groes. Bendithia ni nawr wrth i ni ddod at swper yr arglwydd. Bendithia ni wrth i ni fyfyrio eto ar groes Iesu Grist. Amen.